Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zahra Safira, nomor urut 30, kelas 8 CI. Hari ini saya akan membacakan cerita La Peso sibawa La Uta bagian C. Makkedani La Peso, "Madecenni ritiwi ulawengngewe enrewe ri wanuwae, engka riella toha mpawa. Madecenni, padeppungenni kaminang maega angka'na naiya riwawa lao pole," pappebbalinna La Uta. Nae madecengngi riwarui paimeng bateta mattittawai nakko lettu'ni ri bolae. To madecengnge dua, to makkittae seddi. Pada tosa puraena riaseng matturusi, adanna La Peso. Madecenni, jaji iyanatu pada riakkatenni masse, adanna La Uta. Purai kuwa enre wenni to duae no ri wanuwae. Tengke'na siuleng, lettu'ni temmareulle ri wanuwae. Pada matteruni lao ri bolana La Peso. Apa kuwairo maelo natawa poleanna. Lettu'na mua kuritu, nalukka'ni karungnge La Peso nakkeda, "Palebba'ni paddoko-doko'mu, Uta. Tawa madeceng poleangnge, tuli madecengngi pada orowane. Tawana to madecengnge, tawana mupa to madecengnge, tawana tosi to makkittae, tawana to matoae." "Appesoko riolo, Peso," adanna La Uta teggo'i La Peso. "Tekkuasatu asa matturusetta. Magasi tangka tawana to matoae? Amaingekko pada orowane, aja'sa napamalikko ulaweng. Tongengnga mauta matakku, nae parengngerakku matajang kuwa esso." Ri laleng makkeda adanna ritu La Uta. Najeppani balalo ri pa'na La Peso, nakkeda paimeng, "Tawa madecengngi paimeng. Riko macekkoko ukaluwei lise matammu, wali-wali namussajuritu pakkitammu." Bebenni seddiale La Peso napakkua tau. Naellau addempe ri La Uta. Purai kuwa inappani natawa madeceng paimeng pole anakkaduai.